Biren so hot to kin ni ngai phat le theu e. The issues which you are protesting. We have several reasons. Firstly, forest and environmental policy. The land we occupied, which were protected by Article 71C, were violated by notices or orders from different departments, like forest reserve, protected forest orders are issued. The laws that were enacted by the constitution, by the assembly, all were violated. So we have to protest against the government, the present government's policy in issuing orders and notices that affects the tribals, especially in our district. And secondly, eviction of dwelling houses and structures from point land. 2014 laws and enacted by the assembly in Manipur, it says wetland protection of paddy and wetland was passed. But that can be converted into inkhol and that can be again for dwelling houses. We know it, but even after, no, even the lands that were, no, even the dwelling houses that were and structures that were in the wetland is proclaimed because our land is surveyed only once. All that are order is passed without any information being given to the dwellers. And thirdly, submission of arms along with the arm. From where does this came? The order is vague because every licensed guns, the time for submission of, no, the time for updation of our arms license are all different. But at one go, how can this be done? And besides, it says Arms Act, but there are provisions in the Arms Act telling us clearly here that a license under Section 3 shall, unless revoked earlier, continue in force for a period of 3 years. That are within the 3 years that how can everyone submit at one go? And why the district magistrate don't want to update the due license and arms? What is the meaning of this? A license under any other provision of Chapter 2 shall, unless revoked earlier, continue to force such period for the date on which it is granted, at the licensing authority may its case determine. The reasons should be determined carefully. Without any proper reason, without any specific date, how can the district magistrate just tell everyone to submit their arms and license? And in the next, we are being subjugated. Aadhaar card-based verification of citizenship in the villages. On the pretext of illegal immigrants, Aadhaar card-based verification is carried out. So, there are many citizens of India, like in a family, who are staying outside the state. If they are to study only those who are present in the village, how can that be done? And what is the intention here? Because the government have passed the order that every village where its household doesn't consist 50 household shall be abolished. That came up already. How can this be done? How can a village be based on Aadhaar card? Because a family who are outside the state, who are in the cities for earning, who are in service, they cannot be verified in their village. And recording parts of Sadu Hills in the Jabamandi. In the foothills, survey was carried out. Why? Why? We like to know that what is the intention of the government? Yes, yes, yes. Because in the foothills, it should base on what it was done when Manipur attained statehood. The district boundary should be clear. Yes. And there should be no overlapping. Yes. And labeling of some tribes as foreigners or Myanmaris. Why? An indigenous tribe, tribals living in the hills should be termed as foreigners. Can we judge this as one of the best government in India? Ignoring the rights of the citizens and terming them as foreigners. What is the intention here? Besides, pending talks with tripartite SoO groups. Why it was still pending? Where there can be solution at an early stage. Why it was still pending? Why not the tripartite talks be expedited at the earliest? We, the tribals, are longing for this. Well, we are longing for all this. How can it be denied? And as the saying goes, justice delayed is justice denied. Okay, now what do you think will be the outcome of this protest or rally? At least we want to voice our grievances to the government. Okay. Let them listen, let them be clear what we want. Let everyone knows, let the whole world knows that we are citizen of India and our rights are being manipulated. Okay, okay. So we want that everyone should be clear about this. Even the government who are against the law, passing order out of one direction, from a single direction. How can a government be a good governance? Yes. Tunia hi sopiu Jim J toh kisutuin. Nom nam bai, tuni. Aphu e, Kuki chate, koi koi le, tabang a i kilungkhat leu. Jat dang nam dang te le i nuisat lou. Ma bana hi, aphatchom lou le ipi kibol le na ti am? Phatchom lou a le ong. Ama nang itabang bol am vet dina. Ei nuisat te, ei nang nuisat di. Ei tham go te kitham di. Tunia. Ei lungset te lungset di. Tunia na. Panung la ho chunga hi, ichan a na kipah am? Ka kipah e, tuni hung jouse chunga ka kipah e na. Kilungkhat jing u te ti hin. Ipu ipa te hin thina nga gal, British gal la do bol hin. Eiho jong kilungkhat leu hen. Ipu ipa ten thina nga gal do thei le, tun thina nga te poi nei thaloi ta ta i nei ta. Ye. Gal do le jo. Neo pera sei dan nang le kei jo single ho, i kilam jou tai na. Kilam jou tai ken. Single barrel na, kilam jou tai. Khatvei kama achang som som leng thei ding, kartu chang long. Achang bong a um tai. Hello, kipa me. We want justice! Our land! Our land! Our rights! Respect! Our land! Justice! We want justice! We want justice! We want justice! When is her? We want justice! We want justice! We want justice! Respect our rights! Respect our rights! We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! Respect our rights! Respect our rights! Respect our rights! We Educated tampi kinei ahi. From corporate world to civil servant to politicians, laisiam tampi kinei ahi. Huaiziak a Manipur government in thingtang mite mol taka, ding taka, ahina ding himhim umlou ahi. Without claiming also our right to be vested in us. The police officials who are on Mi chu tam mama jeng e, guys. You know well the democracy policy of our state. It's like a communist country. Will you support this? Tuibong, tua hi Tuibong ka phah pan ahi. Mi tam tam, mi tam nan nan chu. Police ho jong lona ji helou ahitai na, guys. Ta mo mo. Tuni hi world record ahitai o, guys, world record, holy moly. Chet chet net net. Viral nupa. Viral nupa. Actor ho kimun la kipa me, guys. Justice! Actor dang va kamu hin tu, tua va hi actor. Actor tong lai ta khat tu chan he pang hin na kipa me, guys. ST ten tui ho free nei ti na supply ni kipa me mo chong. Pa ko me. Pa thu sei din. Ka hi kilu tu ba lo cho ji ji kan dei tai. Tribal land! Tribal land! Tua hi Peace Ground kipat tan. Justice! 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 We want justice! Our land! Our right! Kakamu! Katutu! Kakamu! Katutu! Speech chomkhat ana ngai utin, che hung kichai jou le. Oh, kipa um mama jingin, kipa thu tilou sei ding hi um behseh in kagel poi, kakipah mama jingin, tuni nikho a pan ilah khomna u hi, ajou a gari chunga ihung uva isei tah ma bang uvin, eiho jong ikipah soh kei uvin, hiche tuni peaceful rally a hung pang jouse hin, hiche va kapan hi kalung ahang e, ti i um khah lou diu katahsan in, hijeh chun, hiche laiya tuni nikho a gam le nam huhbitna dinga pan kalah ahi ti jouse in, ibonchauvin ikipanau vetsahnan, akipah lou hon vang ibol lou diu. Rally itiu hi ajeh in ahet soh kei u ahin, ithinglhang gamsung uva government, Manipur government in, state le department in, eiho hetlou kah a igamsung uva hi Forest Act jat chom chom eina pankhum uva, igamsung u hi thuneina achan kigot u hi, agam neite eiho ihiuvin, kaja nom pouve ti vetsahna kalsong a ihiuvin. Chijeh hin chea pan kalah hi, kakipah in, katha anom e, chuteng le hiche chan kachan a, nampi mina kalsong doh thei a kaum hi. Iha pen behseh uva i battery um vang eithoh jou lou dan ahi na. Kingaithem te. Gasei kit u hitin, hiche gam le nam huhdohna dinga tuni nikho a hi, keima kanopna tah a, kipah tah a kapan hi, vangpha kakisa e tia, ilung uva igel cheh uva ahile ikipanau vetsahna in, mipi jouse in, ikhut jouse u, i placard jouse u khatvei ana domsang u hite. Ikipah soh kei uvin, ikhut idom soh kei uvin, kipah um mama jin, ichung uva lamkai ho jong kipah un tin, ilamkai thununna ban uva igam in ami ngailut nauva, kal isei khom u hi ti ihet jeh uvin, avel vel in mipi ho chunga hin kipa thu isei in ahi. Ajouva, Churachandpur KSO Secretary pan asei bangin, ilamkai ho, Inpi lamkai ho, tribe leaders ho, office muna lut uva memorandum pe a che ahi jeh uvin, amaho hung kah in, eihon chulai hin program neocha ana nei u hitin. Hiche chungchon a hin sopite ho vela kahin tilkhou nom a chun, hitobanga hi Churachandpur khosunga issue base a boina itoh u hi, ibonchauva iboina u hita pan ilah khomna pau hi, tunin eiho seh seh ikipah u ahipon. Gam le go eipe pau Pathen in jong, aman asemsa nichang noiya ikijotnau hi amu in, aman jong eikipapi diu, igam in amu ahuhbit diu ahi ti itahsan jal uvin, avel vel in Pathen jong ithangvah un, ipanlahna jal uvin mipite chunga kipa thu jong isei in ahi. Pathen loupina chang hen lang, mabana jong hitobanga hi kithoh khom cheh dingin mipi jousen pan ana la khom jing ute tia, avela tepna le hetsahna le thumna kahin nei ahi nahi. Chuteng le tuni nikho a ihet diu chu, state government chunga ilungkim louna vetsahna dinga ikijot u ahin. Amaho law holder, law guardian penpen in peaceful rally iti vang uva, amaho hin curfew eiphon khum u ahi. Thil kidang tah khat ahi. Ken hiche aphon uva pat a chu i rally u hi alolhing tai tia kalah e. Ilah thei soh kei uvem? Ikijot diu chu keiho in kiphin uvinge iti pouvin, peaceful rally kanei diu ahi iti nauva, hiche eikiphon khum u hi vannoi het hi ding ahi ti kaphondoh nom ahi nahi ken. Hijeh chun eijat a nalai tah chu ikipanau le ilolhinnau kipatna ahi ti hi kaseidoh nom ahi nahi. Eijat a jongle tunin mi tamtah ikipunkhom in, koima chan imacha eilo thei lou ahi. Hijeh chun ipankhomna pau chu ithahatnau ahin. Tunia kei hiche laiya ka-ogin hi imacha hipon. Mipi tamtah ikiloikhom uva, ikipunkhom pau ogin pa hi kithong ahi. Vannoi jin amu ding ahi jeh in, kakipah mama in kei vang chun. Curfew ahin phonkhum peh pau chunga jong hin kipa thu kanei sei nom in ahi nahi. Ajeh chu ipankhomna ahi nahi. Hiche jeh in ideu nai sai pouvin ahi nahi. Eiho bou hilouvin district danga te jong adeu pouvin ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Mun jouse a ikijot thei soh kei jeh uvin kakipah mama in. Nangho jouse jong nakipah u ahi. Itoh ga, ikilungtoh nau ga ahi ti hi avel vel in iphongdoh nau ahi. Hijeh chun tuni bou hilou dingin, mabana jong pan la khom jing dingin, sopi le sopi, ucha khat, gamsung khat a chengkhom ihiu kihetna in, ikoma cheh maban a pangkhom cheh dingin kathusei chaina dingin ikoma cheh toh kichibai utin maban a pan lakhom jing ute, chuchu keima houlimna phat achaina jong hitante. Minor resources ho athumna chu gold and diamond hi Kamjong amu uva, jesana le sum mantam igam a um amu chu eiho hilouvin, amavang a Gorkha Galing Company ana kihoupi uva, export na ding gam khangtou ho ana kihoupi a, jouse amu jeh in gen nom lou hin, eiho chunga hin siat abol uva, dan semkhom, Parliament Act hilou, Manipur Assembly a ama anop nop a amendment ana bol uva, i forest thu te, i forest thu te, ajou phat le tribe demand abol uva, ajou phat le ADC election bang eikhaksak uva, ajou phat le paddy and wetland ati uva, igam jouse, phailei jouse hi, ikhopi chengcheng suhset agou uva, laksuh igou uva ti. Hijeh a chun tuni hin pankhom hitin u, jeh abul ahi a, nang le kei kiti tapoi tin u, inam bing neocha cha hi gen tapon u, thisan khat, unau khat, akikhen theilou te ihiu ti hi, tuni a kahin gen nom ahi. Hijeh a chun pangkhom hitin u, igam a ding thi dinga ginum in pan lai tive. Program achaina lam ana nei tau hitin, tuin Pagin Chairman ITLF a panin kipa thuseina chomcha hin nei intin, chujou teng le ilah uva tutua tehse pen a um Upa Khuplam Sontah ama in itaona u, sorry, tuni i program u achaina taona eimanpeh intin, chuteng le mipi jouse ina kikhen diu ahitai. Tuin vote of thanks sei ding pa phat peh ute. Kipa umin, tunin ITLF akiti ahile, achom ahipoi. Inpui inei ho, tribe leaders ho, chubana CSO leaders, philanthropic ahin, student organization ahin, chubana adang dang, abona hi ITLF iso kei ve ti chu, kipa thu kan sei masanga kan sei hintin, hijeh chun, iti ho jouse kiloikhomna chu, nang le kei, ibonchauva ihom u ahi. Hijeh chun leader ho meimei hilouvin, tuni hin, igamsung uva, ihahsatna ho, ilungkim louna ho hi, ilamkai ho chauh hilouvin, ahilouleh representative ho chauh hilouvin, mipi in khatvei voice bol ute tia peaceful rally bol u ahin, kipa umtah in, mipi ahung jouse, leader henlang, hilou henlang, koi, numei, pasal, bonchauvin, nachung uva ITLF minin kajanau salam kan bolin, kipa thu kan phongin ahi. Hiti hin, mabana jong, igam, inam ho a dinga, thil common issue aum phat le, hitia hin kikaikhom diu, hitia hi, ilungnom mo nau, ahilouleh ingeh nom ho hi, kei jiji ding u ahi. Min jong memorandum point gup lang akipe. Hiche chu DC in jong, phatecha Governor le Chief Minister kalut tete ding ti aman jong, phatchana chubana promise eibol uvin. Hichea point khat kasei nom chu ahile, mipi in het diuva kasei nom chu ahile, gun license hi tampi in iboi pau hi, jinga kipana, phatecha ahung jouse renew kabol ding ahitai ti chu, mipi koma sei ding ham kati le henge ti chu, mipi hetsah toh koma kan sei in tin, chubana chu adang ho ahi ahile, ola act thu ipi thu ding ahi. Hiche chu Governor toh Chief Minister kom lhung ding hin ilungnom mo na jouse u. Hijeh chun kasei bangin, tuni hin mipi jousen, kei ahipon, nang ahipon, koi ahipon, igam u, inam u, ibonchauva dinga thil apoimo cheng chu memorandum a ijih u ahin, bol. Jouse, na, de hetiang chu. Tun lung genthei nau nei ho, tu lai ga ti ho, pan la wa, hade cha, hangsan tan la, tuni, kan sei. Thu ngai. Ai ni bo. Sign kan. Ipi kihol. Boina. Amen. Tuin lam son ta ama in phat kichaina. Jalung dilo. Oh, loupi pen, hallelujah. Pa tak to hi ta ka Lalpa ka Pathen. Manipur ka dunga tukdel hoi. Tuni mi kidot khom ni. Amen. Masanga 2015 kuma tribal movement ibol lai uva, Joint Action Committee Against Anti-Tribal Bill ibol lai uva convener a ina nei pau Pu Mangchinkhup ahin, ama jong thusei na phat tiu tin, kipa umin ama jong tuni la thei jin. Kipa umin tuni mun jouse district dang jong ho jong rally a success in. A success pen chu eiho pan jin Churachandpur hi. Mi tamna pen a success pen aban le government in hung pen u ahin. Hijongle boina umlou in chai thei uvin, tun Pu Mangchinkhup phat ana peu te. Ka gam mi, ka mi le sa te, na bol u na chibai. Tuni na haksatna, gam boina in a, ahung kaikhom jel a. Nikum khong a pat a le hung kaikhom khin ding kana sa a. A issue in a, hiai tribal te kigom u ahi. Tina, a issue in a hung sam, hung sam a. Hile le tuni tan in a i kigom thei kei a, i paikhom thei kei a. Tuni na Pathen in hiai bang paikhom theina ding hun issue in a, a hoih lam ahi kei a. I vangsiat ziak a paikhom pan ihi a. I vangphat hun a le paikhom thei ding in a Pathen in hung makai le ka chi ahi. Tunin i gam i gou a i khah suah a, reserve forest, protected forest, a latest a Churachandpur khopum protected forest bang. Huai chiang in a, ancient archaeological site remains chih khong, huai chiang in a atuamtuam, pansan in a, singtang mite gam le gua te hi laksak in i om a. Nikum masa in a Article 371C hi, attack in a hung om a. Huai bang a i chih le Article 371C Hill Areas Committee member MLA singtang miten 20 i nei uva, 20 lak a khat kha unreserved ahi a, 19 members i neina lak uva valley a pan in a mi giat appointment Hill Areas Committee ding a piak in a om a. Hiai hi tuni in a lampi zuihna tham ahi lai in a i na dai di deu a, hiai hi constitution kalhna khatna ahi a. Huai ban a, wetland khong in a, ahile tuni a wetland khong le, paddy field khong, tenna mun residential a kikhek chiang a, order tuamtuam kha 27 February 2014 in a government in order ahung suah a. Ahile Agriculture Department ten tuni in a hiai toh kisai mun bangzah hiam a hi defaulter member bangzah hiam victimize in a om u ahi. Ahile tuni in a Agriculture Department in hiai munte tui lou bolna ding in a tui lam a hoih lai hia bang a kijang ahia chihte kha, a vel a settlement department in a ahi non kei level, tenna mun dia a convert tomtom ding ahi. Huaiziakin hichibang te khong bang leng, i ngaihpoimoh diu. Huai chiang in a, i pu i pa, i gam, i gua te, forest land te, hiaite tengteng kha, Forest Right Act kichi 2006 dan um ahi. Huai dan dungjuina singtang mite i tondan le nek le tak khosakna bangkim ketbitsakna um ahi. Hiai hi July 2021 in a Ministry of Tribal Affairs le Ministry of Environment and Climate Change, huai department a secretary tuak in a India pumpi a secretary tengteng, chief secretary tengteng kianga hiai Forest Right Act pen 2006 hiai kha mahni state chiat a jat a singtang mi forest gam a teng, gammang a tengte dikna le rights kebitsak ding a chi kha jahtak ding le amun a implement ding a apiaksa order apiaksa hi. Bangziak a Manipur government in hiaite tuni tan a implementation bol lou hiam chih bang leng, ei singtang miten i nek i tak, i khosakna, i tenna, i hinna forest ahi. Huaiziakin hiaite hi i kepbit hi kuama laksak thei hi kei chih kha i thei ding un a hoi kasa. Huaiziakin a i rights te tuni a pan in a nang Kuki, nang Zomi, nang Hmar, Mizo chihte om kei hen lang, nang Naga chih le om kei hen lang, tuni a i issue tengteng kha communal issue hilou in a tribal issue suah leng tuni a kua a hon jou di. Tuni a pan in a hiai i issue te tengteng tribal issue a i lak a i pankhom a i face tua ding ahi chih hi tunin mipite ka hon ngen ahi, ka kipak e. Thuhilna pha thei chu pen ni le. Goodbye. Sang kai pis ga. Ka phone tu hit ning le man ni. Sala ka sa.